these lines across my face tell you the story of who I am. So many stories of where I've been and how I got to where I am. But these stories don't mean anything when you've got no one to tell them to. It's true, I was made for you. I climbed across the mountain tops, so I'm all across the ocean blue. I crossed all the lines and I broke all the rules, but baby, I broke them all for you. Oh, because even when I was flat broke, you made me feel like $1,000,000. You do, and I was made for you. Идем домой. Слушай, я не из тех, кто будет ждать девушку, которая до сих пор влюблена в другого. Я не такой. Джексон. Идем домой. И небольшую дозу допамина. Доктор Альтман, вы хотите что-нибудь добавить? Я больше не могу тебя учить. Что? Ты отказываешься учиться? Ты меня не слушаешь? Я не могу тебя учить. Извините, что? Учись у кого-нибудь другого. You see the smile that's on my mouth. It's hiding the words that don't